Canavar ayın 23-ündä N4 naţional televizion kanalında geçti «Сила танца. Дорогу детям» oyun yarışmasının üçüncü sezonunun üçüncü kolverimi. Liya Kösä Çeşmäküüyündän şaştırdı jüriyi da geçti sıradakı bölümä. O gösterdi oyun sţenasını, neredä narkotikleri kabledän kız zor seçimi yapêr: zehirli mi, osa da saalıklı yaşamak mı? Bitkidä kız ayırêr saalıklı yaşamayı. Помню, как я прошла вот Bän tutêrım aklımda o sevgili kıpımnarı, bütün yıl yaşadım onnarlan. İlktän korkardım, ama şindi artık büük eminnän var nasıl söleyim, ani özledim bu atmosferayı. Da hazırım vermää eni uurları, üürenmää onnarı, oyunnarı görmää. İsteerim göstermää bütün kuvedimi, şaştırmaa hepsini. Jüri nışannadı, ani Liya kalkındı nicä profesional, ölä dä düşünmäk tarafından. O üzerä geçirdilär onu sıradakı etapa. Bıldır geçip yarı finala, Liya geeri kaldı Margaritadan Degter da kolverdi onu finala. Ama kendisi bitki etapta çıktı yarışmaktan. Хочу сказать, Лия, что я поражена, как ты выросла. Спасибо большое. В прошлом году мы работали вместе. Ты была ещё ребёнком. В этом году это просто невероятно. Молодец, умничка. Спасибо большое вам. Лия, я прочувствовала, мой внутренний танцор в момент, когда ты танцевала, просто ликовал. Это было необыкновенно хорошо. Даже не обсуждается. Bu televizion proekti N4 kanalında. Burada yarışmak için bildirimnerini verdilär binnän uşak bütün Moldovadan. Bu proekt geliştiriler Kişinövda, birleştirip çok oyuncuları 6 hem 16 yaşından. Geçip kastingı ilk etapta, onnar ötää dooru ilerlederlär işini proekta, neredä yarışêrlar kendi baş neeti için kabletmää Gran-pri adını hem olmaa en ii aralarında. Anna Altıyeva, Mariya Kazako, GRT Haberlär.